Wanchumulikira mono yaragire nseyemo yabono maragobenga kena ngo kwarigania SMS ya mwana maya yaro kumanyikati yari tobere to kwarigania kurasema mbia yarenge ntambe kachinse chigobono chibono maragoba aseri tukerigari ya jumaina na mange habereka korekana bogona manga ganda to korekana gacheri to kumulikaranga mo no kogania gwako isiko kumu governor we county Nyamira Amos Nyaribo gati ya na mange ayubana habereka korekana seri tukuria lero oigo oinyerebu nani go mwane ke ngwerrebu mitinyi 5 anyaraga gotoka karutire ase ubiye kubekwa chinsemo chiri chia mwembe angene kanseri ya cathedral ngati ya mangana to chikomulekero moncho mulugirira yabereka wataka seri tukoya lero aseri bonyare ko sansamuranira na gokumanya asenchira yobo ikirano enyira bono boy gati ya bara ikuran semeli Mount Kenya bagenda takukikiria ane mono enkwana yaye omokonyo mare wenseri gadiga shawa ane mono unane romono gari kurwa ase ensemeyo ngati ya mangana to bolito mono ase margoba yabono ase mesa ya mangana mayas tariki chike 15 nibere omukinyo kyanda umukabo kiri bubere na merongebere nene nyirabono na bokondra gotubwati gwetene semeli mtandao semeli ya Facebook na bogotena Bunandizi TV News Digital na bagen semeli ya YouTube na bogotena Bunandizi TV News to basekwe bagotubwati gwetera se website yetu na utambe www.indizitv.net onyare konyora yomo nenda mange olitokubwatira nere gwetera somo na manyerio igakoro kwa Lydia Mose ekrokeri sara mu mahanya koneke buna chibi chamuni cha wikere asenchira yobo kerone mangana yo litangana kigima asenchira yoko ya kararia asije akafikiria yeye tu peke yake ndio anaweza ongoza watu wa Mount Kenya gati yabara ikoro chinsemo cha Mount Kenya bakandika shagwa taliko chikoba omonogeri yobo mwana naro tigira iga angene junction ya cathedral kanisa umwana omoke konyutara iga kuiburu range miezi 8 iga mwana ke ngwerre bwe metinye 5 ni gatoka gakweta rutire ase ubiye kobe kwa chinsemo cha Mwembe Kisii County. So tuna suspect pikipiki ni 83 kwa sababu tuko na namba police ambazo za pikipiki yenye imekatakatwa. Wetani chipikipiki ya merongeta tatu chobo ibi niko chia tokira siga chiri na boiko niko chia beri chuko tagorwa na koniwa. Asa yomo nenda mange saranso ikibono watu menya senchira yobo ikirano ritira ninchinkuru kwa Vincent Onyancha igotoko cha KMS mangana mayane mono kurase county ya Nyamira tunyara kumulekera igoro yenchera abamenye kurase nseme yibanyare ko semigwane kyombe kerike intersex kone kubuna mbali ko babisa abana bali bade chinsemo ibere go sebono chinsemo ibere chipako iboro chiro chi chansoni niko kolengana ne kyombe intersex kyanyare ko bolia amenye kurase me yoko ne kubuna mbali konenge tabana bunabo libageri yoko nyara ko bayisiko yabe nabo ko nyara ko babwatsia asobo korribwabo kolengana ne kyombe gyatora umujego yokorekana asebu ngeri ya West Mugrango nigo bate abuna abana mbagane tikonyo rogo sirwa asaba amenyi baburi ko basokiri banyara konyo robo konyi ane mono kurwa sensemo ya serikali abo igo kurwa se byombe bitari bya serikali go se NGO omuliki to kurwa se county Nyamira Polika Pokara go to Ramagia enseyemo litukeliga lya Jumaine itene ne Frank Robert Kibagendi nago kyuko Nyamira Bundo arangenyo village astwalingi no mo chief na village elders twari ukwanire gore abana intersex intubune gikundi kya intersex Kenya Education and Advocacy igatoriga igasugicho kwana no bwene bumwana intersex ukwanekere kyo mo senior assistant chief kurwase esublocation ya Bundo uyumenya kantebuna George Morara nigo ayenekiringa amegiri yagabanyara ko bakonyara litukolya lero igara tukonyara ko bagago konya mo nabamenye kurwase nseme chiga asatere mna abanyamaiga baiga batukonyara ko bakurigia andake bali abatukira sebenyoreme elio konekeligwa obwasi okubwabo ansiyo mwibulia atwarira abamuntu yoboye amwe identify go cha sabanta abaito boko ababaturete nyumba 10 batoite information tari tu abatuma buna batiko ko muhara sigose ko muambushi buna inkyo gokora kero muntu na is a human being and we enjoy your rights and privileges kirji aire igo gento barakore akara tokire report yalikwa twarigwe report bachi gokonywa otherwise yana masomo twagwatera because nimefurahia nanya kororanje tumiti kantebe nanya gwatendi kikao buneke
gekotoswami buna omuntu n'omusaja gose n'omukungu kuregana na uria boikire na saya igani go bagokire igitambukire kigakiri shirikiri igalia aikea azibatebire ngabono nigo banyolje bumanyi na kuburia abantu bwesoke bali bwatabana bali babwate engencho jiga Mulisia Wycliffe Kamasio getu. Igo nimeshukuru sana sengencho y'abantu baito banyari gutwegera sirikuri lero. Nande tugosabanga amangana ya ndese myoro weterese abayi bonse balwegira amangana elinda karara ike enyoro abana baito banyaroshi bana bana bandi bonse nandi bakine uya nonyina bo asinsemo y'abasubati abo egotebekana ko bamona abana muno nigo basemerwe kubeka oroboti wekirano elyo kwenekinga abana babo ngonyora bali abasamali abayabuna abiga na kubaenekeria okoba kwabo buya nje samalita martene boko gamba tena alo saba bangine sumwaika soki abana bayinesko tako bisata gobo mwanya bantu akonya kende iwasa yo makanje na kuranga bangine sukuwa beta obo musubati obo manene mwana na be kiara masoki siko akonye kurengana muri shirikeri gani goli kwenekia na gutyoterere igoro yo bwene bwa abana baiga ase bakuganirigwa gutauturanwa genkyo kurende kwegwa libaga wikaba amanyire baraboko bwene bwabo na kumanya ekiba bwene tokokora oseno ko bomusacha oseno ko ba umusubati so that even the river yangu mwana kwata ndio yokea nayo kumwana na kuku na kuku dress mwana se igona ginale ko sabanga nyasaye se kwa konya inage saba inage comment monyo renga chingu bizi jatoka n'umuntu yotoke umwana yanaji ubisika segete asata expose ndi kumwabiti masomo iginku report rigetaseni kya wanjete kya Ndizi TV kurugiga sekinyerekea kyarangenyo ekyuge gotoka sesa location ega ya Bundo location yabo gichora ebunga ya West Mugrango meye county Nyamira enchego nkuru kwa Polycarp okara Myemono muliketo Polycarp okara soroboti rwa senchire yobo ikirano gotigana yono mwancho muligere tukandira ko mulekera lya baka kolekana imeje county Nyamira nigo wono mu governor be county Nyamira Amos Nyaribo autegesire asari tukulia Roma gechukura kwa sensemejo aba MCA emerongebere nababere nigo wono bakachikura soko ne komurusio bisyo mu governor ase kolende 12 banyara wakachikura soko ta murusio bisi mu governor rona bakati aba MCA bali bachore go selected MCAs 15 ase 19 go bakachikura kurusi gwa bisi egiye konyo mu governor be county Nyamira nominated MCAs obona bakachikura nago ikirumu baroria otakeire nigo kinga kichibono umubaro onyara ko mu anchira Nyaribo gotikara service neribuna aba MC bali bakachikura nigo barengemero ngebere nababere ase kolende galo ko murusia bisi neribuna aba MC baka bari gwakachikura emero ngebere nabatatu nigo bona Nyaribo areko ndanka kubwatekana nelichiko anamono asoko murusia go impeachment yo mu governor tonyara ngoroboti rwa senchira yomeme kubwatekana nechi woda kuna bakachikura ase litukuli ya lero Umugavana we county ya Nyamira Amos Nyaribo ni gautegesire asari tukulia rako bwatekana nechikura wakwa sensomeyo elio komagania anyara kogenda isiko jemeromo yaye yengo bwatekana neli huko nabo igono muswada oikiwase bunge azoko Nyaribo anyara kurusi wa service ne kreko nyara gotigara bosam nabo asobo choli bwakolakani tukulia rano wakachikura nigo chinga kiyo chinsemo auchi bunge chionsi imeje county ya Nyamira aba wesoki bunaba MCA asoko nyara wakachikura seganga joka ni kumwaka ziko omugavano yo uchakira ase bunge ya Burabu omo MCA bwe wodi yesisem wodi yali ya Nyansiongo wodi ya Mekanana bwe ne wodi ya Kibanyaru bonsi ni go bake kura joka ni komorusia bisi omugavano bwe county Nyamira Amos Nyaribo ime ye bunge ya Kitumasaba nigo chi wodi chionsi gotatige wodi yali Goma chiaba chi wake kura yoko murusi abisi omugavana asekolende omo MCA bwe wodi yali Goma nyamba ya Gisesa anyara gotukuterare ngane yina gokana omo MCA bwe wodi ya Gesima Kemera Manga Magombo na Kachuba obonsio nigo bake kura ngasoko kania komurusi abisi omugavana bwe county ya Nyamira ime ye bunge ya West Mugrango nigo chi wodi chionsi anyara wake kura asoko kania komurusi abisi omugavana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo wodi ya township bosamaro bogichora nabo igobo nyamatuta nigochi yake kura yo kumurusia bisi nyirabono ekura ye wodi nyamaiya nigeta kwa kobwatakana buna egwodi yikaraboni gatibwati mu MCA maiga yo mu MCA bwa godi yuko nyara gosiria umubwa ya chinga kichomagegam nase bunge ya North Mugrango nigochi wodi ange chonsin chiagani mu MCA atigarabisi otatige wodi eri ya umwagamo aso mu MCA ake kura yo kumurusia bisi mu MCA
bwe wodi ya Kerenyo nigake kura yoko murusia bisio mugavana asekolende wodi eri yabokera ne wodi ya Itibo na area ya Mawagwa bake kura yoko ganyo mugavana we county Nyamira Amos Nyaribo abe kago tigarobisi noena bo asaba MCA bali bachorego selected MCS igo bale ikomina kianda ase county ya Nyamira ikomina batano nigo bagania omugavana aendeka ase kolende bane batagania omugavana aendeka ase bali batagania omugavana aendeka ngamono mu MCA bwe wodi ya Mawagwa omu MCA bwe wodi ya Itibo omu MCA bwe wodi ya Bokira na boigo no mu MCA bwe wodi ya Yerigoma kolende ninki gyakonya omugavana we county ya Nyamira ni gono nominated MCS banyara wakachikura asobonge egento kera omubaro monene oyibono onyara koine kigwa noenda bo nigo aba MCA emeronge bere na babere gokubwatira na nominated MCS banyara wakachikura choko murusia bisyo omugavana we county ya Nyamira nigo noenda bo aba MCA 12 abo baburukaine bali bachora na bego nominated MCS banyara wakachikura yogota murusia bisi omugavana we county ya Nyamira ngachikure ekyo kyakwa seritukulya lero ase aba MCA 22 nigo baete nyari bagendeka ase 12 baete nyari bota basikogendaka kolende ningi kyamokonya ekura na ya moyoka aba MCA bari gwaka chikura emeronge bere na batatu nigo nyari bo arekogendaka kolende nigo batekera nyumo barolyo takeire abo ntoko ba 23 ase kolende 22 na uboka bakekura egento kyaira nyari bo goutia egesire Reporter ya Ndizi TV, reterana nchenkoro kwa Vincent Onyancha. Na gotigana na yibono mwancho murigeria kurose county ya Nyamira tosego ikase county ya Kisii omwana yake ngwerere bono ni gato kakarutire asensemo yokorute ubi chinsemo chirichiage komwe bono gotoka nsemo ya Mwembe imiyomo cyobusonga ngane kanisa ya Cathedral kolengana na abanyanyimbo nabo igona nsemo yobutuki wa DCI nigo bachakire gotoke kole kiasi kone taramanyekana bo ikerano ni ngorute to mwana uya sensemeyo obikonyoro tare kama tukaye yoko iborwa nigo chinga kicho butuki bwacha kiwo na konyara kumurekere igorege kolekyo unatokomanyigwa no muliketo Mildred Momanyi abo bisabo botuki nabo igo abo burendi nigo bachakire obotuki asege koro kya lero mu baso ase kinyoro kyage komu angene geita gya Kisii Cathedral omuchobosongo aso mwana moke orange mitinye 5 ne 3 atokaga tugutire ase engoro yeubi ase chinsemechyo Koene kia ege koreke no mugambi bwe location ya Nyaura John Yakundi na boigomo konyi bwe mugambi kia mabundu location John Yondande ase barule ogokuro gotindi gochya sabamenyi benseme yo anene bali konyora bebu ateranete na sibatebire buna mbachikokora obotuki bwaime mugasolero anyore reporting umwana na rotigira iga angene junction ya Cathedral kanisa umwana omoke konyutara iga koiburu range miezi 8 iga abato ikira na basigari koru station ya Central mwana iba murusiri ba muirire tagate gotebanga uchunguzi ya chakire kumanyanga kero kende ngobe ko mwana ya iga omutigo mochando yo gotonyora ritukulia lere kiagera na intutu amanyiunga mwana na romoke mitinyi 8 iga utugute twase egubiko beko Waigoni go barule kubolia gocha sabamenyi na kubakonya asobotuki elikomanya oyo ikeranite egekorekyo anena mono ase abaroki wa University ya Kisii ne skuru yo bobundi ya Kisii ale korwa warning gocha sabanto bonse bamenyete area ye nga onde bwensi oroka na bwango iga kero kendo olenge mosigo na endo mosigo yoto ko bolire tomoturiti bune suspect entangani asege koreke ale gusaba abana inchi bonse ngatiga batokonya asobotuki ogo anene mono gotororera nga ngubwango igorenge mosigo no mosigo itorroka inikoro gusaba bamenyi bonse be location ya Nyaura bamanye nga bono igabuna abana be university bacha kero kende bikoro bunebi ebirabe birebinge eubi yaito sabantu baito bago dambu eubi bajerusio asobwango mono igarate banga nere gotumeka go dambu ebintu bindororo gusaba kwana nkolibuna chief akwana abana abe university baligereribwe abana bali college town ya ikiagere bikole bibaka bibe binge twale gusaba bali bakurusi negubi yarusi kumapema te komenya mono yagera libagali atoka ibintu bune byakoreka gutwale gusaba tubwatirane asobolendi igasi yobolendi tali umugambi gwe kuraye kole kwikata yakora twenzi
abo bisabo botuki ba DCI nabo igabanya nyimbo ba Kisii Central nigo baika ansensemeyo na koira umubero yo asengendu ekero obotuki bwachakirwe limorioka. Nguripotelia egetaseni kya Ndizi TV eleteliane Mildred Momanyi. Mjemono umurikito Mildred Momanyi hasorobochuru wa senchira jobo ikirano. Umuchumurika unototigane na yango tumulikirana liana inde hagendete gokorekana. Nabekunyarekana buna maiga yokonyara masomo a Sechi University College ya Munichi School ao asebirengo bigoro. Imirimo nabekunyarekana yaburire. Lwana boni gotokumanya kubuna omo sao yo moso musacho yo mokoro se wodelia iyabo gisero. Nigagote yabuna nigagotume ko bungaini bwaye asoko ne kubuna nkwaga cyale nyumba asenchira yokonyara gotumeka eske gotera senchira yamagoko. Enenchira mu yokwirigeria atari gotumeka mete nakiye ekonyarekana dipona sanya namange. Asetaro yaigana garia bunegeta senikia Ndizi TV imeye binyoro. Ngatokumira na nomo sacho yomo uyubona ukwagacha chinyomba chekerero kagutumeka liroba. Itango Richard Onsinyo Meroka nasomete skuru lakini nakora skuru ngende on university sauli abaye bali bataye kwenyara. Nkamwa batebano koba self reliance yani mbo muntu ingitinerete nona ari kune chikamba mbali mbali bwo abere bokomu. Ngati site kwitinerekia na kuri kunegasi nasaberoni nasinyo gukora. Bono nkamwa ngarekero ngitendete gasi yiga ninga kande byamonekera ati nikona ju NSS kubwa monongo tengambo yamonekenya sanga eti pawe bibire bwetano 15 bibireka obo semia bwe myake menge nigo bogenderete komoa amatunda amaya asoko genderera kogokera obobundi bubwagachi ekirenko ikapaka na kora chinyombe cyo gusindira maraba atari gutumia simiti kero kenda abantu batangiye kubagwera abanchini ko bari America basomete ngo agachi bari kikorogo cyeyeri abantu bakwereme lakini ndo chinyombe na agachire ase myake na asekorosi nanye ko nyombe yetire umuntu gusi yagwera umuntu nonyerabo ense munaya igani gakwerera obuya uri aroro ase chinyombe chiga chekerero cyo gutumeka liroba kurengania ne chinyombe chichinde kero nkorigeria enyumba nona ya matobori kwagacha matobori kwikugura matobori esimiti no muchanga nebinte binge bitagete kibesa nabo yegone kindi giye kiga kugora nebisigisa lero mate kimashishi gochweri ne kibesa misumari ne kibesa noro rugiyo ramo rukare gose sini 200 kiniga mara bantu rikogora misumari nturi kogora simiti nturi kogora ega ndonda atabega ambegete ga ngode kibesa neri sakali ko be kusari kunga DBC dam proof course nari ngolete siri 900 kede futiere emite emere na 100 shillings iguna chiecho negento nandekera atwale garama ga na mabatioka ne merango yitirisa na bintu biri urabeke nyumba nje bondo chinga enyombe igere cheapest wetani nonya ne nyumba ya permanent ni yebisigisa komenta na yweni gobono babiri bakurwa obosemya na kubolia abantu gwesokia elio banyale gokora chigasi batabwati bwanjere libonde anene kuchaseke golie keiga egeke getagete chigasi chiabisi bati abana ba mintu bari bantegerete na ba mintu baturigerete ingo muntu okore gasi ya na mako kurengana mna undwire taranta ya ninki nanda manyire era ningo pesa de kumubura umuntu mutaka no yokwete lakini yore mawatari mutaka abana bababono bayirire chinguru ekema de kwegere chinguru wekotageto bwesibi nanyo to bwati jibese nya bwesibia tiga abana bamura bali bagotara batabwati gasi batiye kwegere chinguru asi bono teyo onko ni kale cyaba muri bali barengi ko batabwati gasi bacha monenchi tubwata namo tokora magendera singe cyo konya gusirane kiera rero nono bagosoma weke university lakini gasi ko bole nabo muntu agotara pare yabita moko muko motencho kore gasi yote ngani buno bochafu lakini asende nabondo chenga wetere gasi yega na bamitori na barabugaiga tuakore na buru gasi myake menge lakini taito kubani kale chinga obare mambo bwa sida ngiko reporteri getaseni kya onambe ya mobwanchite kya Ndizi TV kuri kenyoro kiaraganga kutoka imeye wodi ya Bugusere bunge ya Kitutu cha South Imeye County ya Kisii litera nenkoro kwa Dipon Asanya
Biyamono muliketo dipana sanya sorobochuru asenchire yobo ikirano gotigana yobono mwancho muligerera oyo kabairo muliki babo kremerimo be serikali Dr. Isaac Newton Niti ni gobono anyare kogikiria imbwa yomutenere bobanyanyimbo oyubono linga kubwatera gose acting inspector general of police Magirbati Masengeli anamuna soko genda mamincha nekegambero ikonereto kareto chikabuna anyare kago ikana kwikirania asekete strain kibanyanyimbo anamuna nsemuli ya prison seyema tekirana chintunde sano neibere maiga yogo chikwa asekegambero kolengana nensemo ya ibo igoni garokane ko muchumure wense William Samoei Ruto asego sagete getambo kire kunyara gwikiranwa anakurwa sensemo yabo krimermo beserikali kolengana no yokabiru muri kibono yaserieta aserieta Isaac Newton nigona abereka gote yabuna nerebya aserikali kunyara kubwatia ogochika gwekegambero. Kwa hivyo mimi nahimiza kwamba hawa walinzi wa mashule na wakuu wa shule wote waletwe kwa wananchi, waeleze wananchi hizi moto zilianzaje na shule zilichomekaje na ni nani alifunga milango ya shule, na serikali tuambie kwa nini hii moto inaanza usiku. Na mimi nikiwa mkaji wa nje, wananchi wa Kenya wajue kwamba si zote wananchi ambao wako nje tunawaunga mkono na tunawashika na tunafikiria sana habari yao. Na Ruto ajua ya kwamba macho yake yetu iko kwa yeye, na tuweze kukubali kuona Wakenya wakiwawa kiimla na wakipotea kiimla na watoto kuchomewa mashule kiimla. Mkuu wa polisi ambaye amekaidi amri ya jaji kwenda kotini, na tunajiuliza kwani Kenya inaendelea wapi ikiwa sasa hata mkuu wa polisi anafuata desturi ya William Ruto kukaidi amri ya koti? Ni nani sasa ataaminiwa kwa Kenya? Si aende kotini, aende kaeleze mahali watu waliotekwa nyara na askari walioko. Gotigana yugati yabo bisane mono cross nsomeri ya serikali niko bagandrete ko muche serikali kendike ko mikubwatekana ne serikali gota sika ebigambero ane mono asa mangana lenge chokona chakwebina kolengana barajabu ni kubanyarre ko bole serikali nse yo murai wense William Samoei Ruto ne serikali ya Kenya kwanza kone kibunango sikabalo kona chakweki gambero na kubwatia lichiko. Top preacher like me, I believe we must be guided and led by the law. We cannot lead ourselves. There must be a guiding factor. What is it that guides this nation? If it is not the law, is it a banana nation? Kenya is not. Kenya is a nation guided by law. Yes. And even the members of parliament, if it is a court issue, we want you to obey the courts. I understand that one top officer summoned 7 times, and every time he tells us that he's busy. What business does he have that causes him to disobey the law by which he protects? If you are an enforcer of law and you don't respect the law, then we are wondering, what are you enforcing? But even as we do that, we remember the school fraternity of this academy, because it has left them with bad memories. We can only pray that God will heal even those students who escaped unhurt, so that they may be able to trust. Wanchumulgeria ayungati yali tawato kwaliga ne konde chikora gaisa to chebono botuko ningena SMS gankomanyena na mange ana mono igoro na abana batatu bagerere nyumba kwaso gwateka kumuriro yibona gotebekana ni gonyara gosegetwa no gwateka kwe gas ayungati yali to chikumulekera abo igo chipigipigi emeronge 5 na inyani igo chiabere chigutoka senyombe yemo echibona gotebekana ni chiko ibwa cheiroro nabo igo muri chachaka koni gwa una spare parts ayungati yali to chikumulekera chikora gaisa to amona nda mange asenchira jobo ikero byamona soko nyara gotengera Ndizi TV amayense muri chikorigire jumaine olitwa bwatera nere gotera somono bimanyereka koro kwa Lydia Mosegera kiria Sara Mumanyi ane kibuna chibi cha muri chagwikire asenchera jobo ikero mtandao Facebook Ndizi TV News Digital abo igo ensemedia ya YouTube Ndizi TV News website unabotambe www.ndizitv
.net somera nisato letena ninchi nkuru kwa Vincent Onyancha.